Еба мен кином шыққан ба не? Базарға кан көрінші. Тұрай, не ауысын мен компьютерімді? Не ауысын ба онда? Мен креслонды әкелсеш, неқта қары мен кином шыққан прикинь өткенде түскен съемкада барғанша. Ебаны көріп салайын ба? Че там? Аңғара, съемкам шықты ғой мен. Көрдің ба сен? Ош. Жоқ. Ема, айтпақшы ана қалған сериялар шығады, ертең аргүні ма шығады, в общем. Ана ссылкасын қалдырып кетем. Мен түсірдім оны. Е, ссылкасын астына қалдырып кетем, көр, тіркеліп кетесің ғой, түсіндің ба? Каналға тез-тез. Мен ғой режиссер мынау деп. Дұрыс-дұрыс. Короче, достар, айтпақшы қарандар, мен деген түсірген съемкам YouTube-қа шығыпты, достар. Так что көргілерің келсе, осы съемканы, осы видеоның астында ссылка болады, кіріп көріп кетсеңдер болады, достар. Давайте каналға тіркеліп, тез-тез сол каналға 10,000 подписчик жеткізіп тастайық, достар. Қазір пока что бір 400 ба подписчик ол каналда, 500 ба. Иә, достар, давайте 5,000 немесе 10,000 подписчикке тез-тез сол каналға тіркеліп тастайық, достар. Оқта деген мен түскен кинолар шығып отырады. И, достар, біз оқта Мейрам киностудиясымен бірге жұмыс жасаймыз. Так что Мейрамның киностудиясында актерларды да көре аласыңдар, достар. Так что ссылкасы описанияда болады, бәрін кіріп тіркеліп кетіңдер. Ал біз көре берейік мына киноны. Емой хайтер жазып жатыр ғой, бүгін екіде барамын деп еді, опай десе сағат екі болып қалыпты ғой уже. Бір видео түсіріп жіберу керек еді хайтермен бірге. Хайтерім келген пайдаланып, так, не түсірген болады? Каналымды қарайыншы, хайтерлермен не шығарыппын. Так, хайтер дейді, игнор дейлинға. Тіпті хайтерге игнор сезім қалай болады екен бүгін? Хейтер как раз келіп қалатын уақыт болды, по идее. Екілер де келем деген еді. Кәрі тоқта, хейтерге 24 сағат игнор істедім деп видео түсірсем. Еба, идея ғой мынау. Все, болды так. Видео жібер. Е, мынау. Не жарылып кетті, ноутбугың жарылып кетті ма, е? Мынау. А, жо, ноутбук емес, біреу келді ма, неге? Ойбай, құлағым. Қайсы? Так, бәріңе сәлем достар, қалайсыңдар? Бүгінгі видеоға қош келдіңдер достар. Походу келген хайтер сияқты. В общем, граната атып жатыр анау. Келген хайтер сияқты достар. И бүгін мен хайтерге 24 сағат игнор ететін боламын. Сендер видео басталмастан бұрын лайктар басып арнаны жатып кетіңдер. Так, қан анау. Бақ, бақ. Сен не болды? Майгад. Ойбай достар, сөйлеп қойыппын ғой. Маған достар, все. 24 сағат хайтерге игнор ететін боламын достар. Так что лайктарын басып арнамызға тіркеліп, екінші каналыма тіркеліп отырыңдар. Жо, мен 24 сағат ғана хейтерге игнор ете беремін, смело жүре беремін достар. Үйде болды, хейтерге ғана үндемей қашы. Болды, ауызымды ашпайын. Майга, үйде жүре берейінші, дым істемей. Еш, не алмай шықпаймын деймін ба, көп істеймін мен саған. Істейін деп отырады. Айтпақшы достар, мен ВКонтактеме друзья тастаңдар, бәрін қабылдап жатырмын достар. Так что тастаңдар бәрін. Үйінен шыға алмайтындай қылып қоймайын ба? Не қылайын деп отырады ғой? Ал фазер қойып жатыр ма? Құдай, смело өтіп кетейінші былай. Так, мен курсаға кіріп шықсам болады достар. Хайтерген мындай кел. Все, достар, хейтерге сөйлемеймін, вообще сөйлемеймін достар, хейтерге игнор дедім. Жарып жатыр ма, ауылдың бытшын шығарып жатыр ма, тым де мен үйге кіріп кетейін достар, хейтерге пранк істеп. Так, мен тыңдағым келмей ма, құлағын кесемін онда бері келе. Құлағын кесем деп қояды онда маған. Ойбай, ойбай. Е, мына телевизор көрсетпейді, мынадай ел бар. Артындағы кабельін қосу керек еді, көрсетпейді екен. Е-майо, не істесем болады деймін. Компьютерімді ойнайыншы, бар мында компьютер ойнайыншы. Бір компьютер ойнамасам телевизор деген қасқа істемей кетті ғой. Е-майо, хоппа деп ұша салайыншы, креативім бар ғой, не істеп жүрмін. Ісәк бергелі. Так, өтіп көмейіне ол не істерсің? Ей, компьютерде жоқ болып кетті. А, компьютерім жөндеуге апарып тастадым ба, айтпақшы кеше ғана. Емой, онда қалаға шығып кетсем бе екен? Қалаға шығып кетсем жақсы болатын шығар, по идее. Достар, мына компьютер үйдің бәрін қиратып жатыр ғой достар. Е, берген сене мен ойнайын дедім ба? Дейлинкінен көрейінші оны, дейлинкінен ойнап па, дейлин компьютерін істеп ойнап көрейінші қа. Ей, емой, компьютерлерім бәрі істемей қалған ба? А, светі шығапты ғой достар, емой, үйде светі шығапты ғой. Мә, свет қостыру керек қой, дұрыс.
Игнор деп жүрө берейинчи анан достор не істейді екен. Жарып атып отыр айтыр инбен. Так, хоп. А, мен не ойнайын дедім ба, бәле. Опа. Айтпақшы хейтер келем деп еді ғой. Хейтер пайдаланып бір видео түсіріп алу керек еді. Қаяқта жүр анау? Хейтер келем деген сияқты. Жапа, ақпа, майгат қалам сен ғой. Соң қайтқанда кел. Қайда жүр екен хейтер? Мында жүр. Жоқта. Найды деп акция салу керек найды пайды ше. Кім болмай кетті. Е-мое. Достар ебану не қылды FP 20-ға түсіп кетті ғой. 10-10 дейді. Бір бәле қылды анау ше достар. FPS түсіп кетті ғой достар қараңдар. Е-мое дым көрмей кеттім достар. Ана хейтер естіп тұрған жоқ шығар надеюсь. Еба достар. Не қылып отыр анау FPS 10-ға түсіп кетті ғой жынды ма анау. Мә саған хейтердің дымы. Қызыл түс пен қара түс араласқан. Жоқ. Хейтердің дымы дейді ма? Ұшасаңшы достар байынан бит. FPS енді алып тастап өтеді. Айгат мұнда келе. Так, е-мое. Мықта үшінші этажға ұссам екен қалай болады үшінші этажға ұссам. Хотя керек емес сияқты үшінші этаж деп отырсың ғой. Ал үшінші этаж деп үшінші этаж екен ғой таги. Илік төбеге терраса қылып лестница істесем бе екен а? Төбеге терраса қылып лестница істесем қалай болады екен? Істе. Пойди нормально болатын сияқты терраса істеп қойсам мына жерінде бассейн дәуету керек еді кәдімгі үлкен бассейн қылып мына үйді алып тастау керек мынау бэннің үйін бэн деген по любому флейс үйінен шықпайтын болған ба мынаны тақшы жоқ мынаны алып тастап подарка алып келдім мә мына жақта деген дұрыстап істеу керек по идее ше сөйтем ау деймін қазір деген по любому дейлин жоқ па мә қашан келдік ана хейтер де жоқ келем деген еді хейтерлердің бәрі бір лақтырып отыр ғой мен ойнайын дедім ба так мына жақта анда алып жөндеп тастасам ба екен а бассейн соғып па бір бірге болып мәшинаны тақшы е лоқтағы мынаны оппа деп алайын да тақшиш бұл е лоқ бэнға ренжіме деп айтамыз оп сет е лоқ тағы қойшы ананы сет ноль деп мына жаққа жазып жіберсем сосын деген мына жақтан мына суларды деген байынан кубкамен апсай салайын потом мына жаққа бассейн істеп қою керек еді сәл сәл жаз келді дегендей мен саған мынаны бір шомылатын дескі қысып қоя салу керек мына жақты созып дәуетіп мынаны алайын да бір осындай әдемі формамен істейікші бассейн дескі қылып үлкен бассейн істеп қоймасам а то деген мынау болмай кетті мына бэннің үйі тұрған басқа ешкім келмейді подписчигім болып кетейін тақшы мынаны опа хопа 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 немен ойнап жүрсің ба хопа хопа все по идее осындай бассейн қылсам біртүрлі болып қалды мына жақтан мына жақтың формасын реттеп жіберу керек бүйтіп так осы жаққа бүйтеміз енді мына жақты алып тастап тастау керек дәл солай хоп ну дәулігі нормально сияқты ше кетейін тақшы мынаны мына жаққа бүйтіп мына жақтан теріс қылып бүйтіп істеп қояйық сәл сәл осылай потом ішін деген мынаның ішін бүйтіп сет ноль жазып жіберейін мына жаққа игнор етейін дедің ба потом мына жақтың бәріне осындай көлемде по идее бассейн нормально болатын сияқты ше байдан төбеге бір бәле шашып отыр ау достар fps түсіріп тастайтын бір бәле шашып отыр әйтеуір тоқтамай дым шашып жатыр қараңдар не істеп тастады ана хейтер деген отмороз ойбай ау жақындасам fps түсіп кетедік ана бәлеге ше лучше ана кеткен күте салу керек сияқты достар короче өтірік бассейн істеп жүрмін ана игнор етіп достар по идее негізі шынымен де бассейн істеп қою керек еді сол жаққа осы бассейн сақтап қоямын ба көремін ау болмайтын бір бәле істеп тастады ғой формамен е-мое мынау әлі кетпепті тұр тағы шашып отыр ма не істеп жатыр ана хейтер десең ау тупой ғой вообще достар мынаның қарын тоқтатпай шашып отыр ананың барлығын лайктарын басып отырмындар достар анау деген хейтердің нервін түсініп отырмын примерно дейлин маған өйстіп пранк істеп еді сол кезде жестко нерв болған едім менде достар хейтердің пока что примерно түсініп тұрмын так хопа мына жақтың бәрін сет ноль жазып жіберейін опа мына жаққа шейін әкеліп сет ноль жазып жіберемін мына жаққа да ой істейміз ой достар тоқтан мына жақта қателесіп кетіп қалыппын ғой ундо деп жіберемін да потом ебану не қылып тастады е мое мынау
Дәл болды на хейтерші 10 FPS-ға шын түсіп тұта беретін болды. Не істеп атыр, алыс қашып көтпесең достар. Алыс қашқан өзінде 130 FPS болып тұр онықта. Не қылып атыр анау? Қарын тоқ, толтырып, дима боқа шашып атыр ма, айтыр. Бір бәле қылып атыр. На ауылдың деген FPS-ын қатырып тұсайтын болды. Нан қарын достар. Так, анса игнор деп кетем мен анчы. А то деген ау болмайды ау. Так, анса игнор деп айтып тұрса бітінеш. Э, о, хейтер кеп қалдым ба не? Қашан келдің? А? Қорше. Қорше дегеніңіз кетке видео түсір, как раз сен күтіп жүрем мен. Не істеп отсың ауылда? Дай, кетке видео түсірік тестіз. Иди на. Ақыр келдің ба? Дай, дай, кіртезде үйге. Шашпанан тесте запис есептек. Үйге бар видеоны түсіріп тастайсыз. Кетші деген іс жүрте түсіреміз видео. Болды дейсіз. Не болды? Мен сен хейтер екеніңді ұмытып кеттім. Түспейсің ба? Түспеймін. Онда құры бар ауылдан. Құры? Кете бер бар. Сен мені сонда құлың деп тұр ма? Бар. Сен маған өтіп игнор етіп жүрсің сен. Өстіп осындай айым нерма тимей құрышы бар. Хейтерсің жынсың ба? Но бір бам бежірмесен дұстар. Но деген вообще жынды ғой мынау так атыған дедім. Бан хатер осылай жазылады ма хейтер деген. 365 ер деп жазып жіберейінші. Вообще жылдыққа бам беріп тұрмасам мына хейтерге. 365 ер. Все. Кетті. Жоқ сақты дұстар. Шығып кеткен жоқ та ауыл жарты саған жынды ма бір. Ауру негізші? Короче, ё-мой, нам бәрін вассыннан кету үшін. А, хейтерін өзін шақырам кейін. Ақшасын жеткізген ба, бір бойдап жөндеп берсін өз ана мұғыт шар. Кеп алып деген жарып жарып кетіп қалатындай. Ауылын бәрін қатыр бұшын шартты да. Короче, достар, осымен видеоны аяқтаймын. Сендермен болғанмен айшуақ достар, видео көріндеріңе рахмет, лайк басып арнамызға тіркеліңдер. Комментарий жазыңдаршы достар, келесіде кім болып, қандай пранк істейін, кімге пранк істейін достар, а то идея деген таусылып отыр, жаймен жаймен пранкқа, так что комментарий жазып кетіңдер, қандай пранк көргілерің келеді. И достар, в общем, сау болыңдар.